Taki ma pracowity dzień, nie? No. Zarobiona Emila jest. Zarobiona po łokcie. Ha, woda? Woda jest? Ona i tak ma już spodnie mokre całe. Ona tak fajnie, wiesz co się bawi, że ona tak nie wyleje tego na siebie. Tak trochę próbuje, ale chlapie bardziej, nie? Piasek wrzucamy? Woda! Papa? A co masz, chustę?